Emprezáriu timoroan rudal 784, Salvador Henrique Mahoka hateten, konstrusaun foun ba postu polísia hamutuk 15, ida-ne'e difisil bainhira ema tuda rahun. Emprezáriu timoroan rudal 784, Salvador Henrique Mahoka, informa ba jornalista sira hafoin partisipa serimónia selebrasaun aniversáriu PNTL ba dala 22 iha CFP Comoro, Dili, domingu loron 27 fulan Marsu tinan ne'e. Emprezáriu timoroan ne'e reafirma la iha intensaun ruma ba Estadu no PNTL atu fó apresiasaun ka sertifikadu tanba kontribui hadi'a postu polísia sira iha munisípiu Dili no Caitehu. Rudal timoroan ida, ha'u halo postu ne'e ka la iha intensaun para atu ita-nia Estadu atu fó diploma ida ne'e ba ha'u. Ne'ebé, hanesan katak timoroan ida, ha'u halo postu ne'e, la iha intensaun ba sira, ha'u halo postu ne'e ho ha'u-nia orsamentu uitoan de'it, ne'ebé ho Estadu ohin, PNTL halo tinan 22, fó rekoñese hanesan ijazah ida-ne'e mai ha'u, ha'u hanesan tebes ba ha'u ho nia família sira. Kona-ba kualidade postu polísia tránzitu nia dehan, públiku mak bele hatene nia kualidade postu polísia sira atuál kompletu ho fasilidade no oras. Antes ne'e, iha loron 13 fulan Outubru tinan 2021, Primeiru-Ministru no Ministru Interiór Taur Matan Ruak akompaña husi Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, Komisáriu Faustino da Costa, ofisialmente inaugura postu polísia tránzitu ne'ebé konstrui husi emprezáriu timoroan Salvador Henrique Mahoka iha Bairru Pité. Reportajen Dirce da Cruz, Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.